na ibang nga bigat ay amin kakabsat, iti dito makain sa nga pulong at ini madomingo iti kadawian na tiyempo, intay mandang gayan, tiwi panagyaman, ni J.O. Ganasias, ti may isa nga kabsat para iti pinagkasangay na inton bigat, Handok Family, Marivic Handok, Romando Solano, Kenti Pamilyana, Engineering Mrs. Demetrio Baluza and Family, Nicole Luis Angela Talusig and Family, Mr. and Mrs. Pasita Garcia, Mr. and Mrs. Christian Garcia, Mr. and Mrs. Remil Garcia, Mr. and Mrs. Gilasio Piros and Family, Mr. and Mrs. Nixon Ruaburo and Family, Marino de Jesus and Family, kastamat nga tayo iraman ti karkararag tayo, ti Kararwa de Rodrigo Handok Jr., Teresita L. Lozano, Hiner Fontejen. Tumakder tayo. Daytoy di aldaw nga inarami ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin inirgi, ayat ti Diyos sa nasudi, kuyal daw anapili. Daytoy ti aldaw, nga inarami ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, kanta idanggay tay intay sala, ragragsak tay kengwana, daytoy ti aldaw nga inarami ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, nagkapuy amin ti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa. Daytoy ti aldaw nga inarami ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. At kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo Jesu Kristo, ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kakabsat, agyaman tayo, iti panakadanon tayo ti aldaw ti Domingo, aldaw ti panagyaman, ken panagdaydayaw ti Apo. Agyaman tayo ti Apo, iti panangted na, iti ayat ken kaasi na kada tayo, nang nangrunay ti naglabas sa makalawas. Kaya titultuloy tayo, ti dumawat ti kaasi, ken tulong na, iti panangpasungad tayo, ti sumaruno alawas, iti biag tayo. Tapno may kariti ang makiranod, kadang iti nasantuan na misteryo, bigbigan tayo kuma, iti basbasul tayo. Agkonfesara kiti Dios sa man nakabali namin, ken kada kayo met kakabsat, kasyak nakabasulak, idi panunot sa o aramid ken liway ko, basul ko, nay,
Isong agpakpakasya ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kaka sidak kuma ti apo tayo a Dios. Kasya na tay kumati man nakabali na Dios, ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipanatayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga siga, mga siga, mga siga, apo. Mga siga, mga siga, mga siga, apo. Kristo ka asyan na pakawanen nakat, di mo ibalungos. Aken gamay sinaat, mga siga, mga siga, mga siga, apo. Mga siga, mga siga, mga siga, apo. Mga siga, apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ito'y nagakapiyagan iti tatawanan ay magtipanagnaken ka, ibunan nagdakaitan o nakapagrukbaban na kadaydayawen na ka. Agyaman kang ken ka, kaputan ay daklan adayag mo. Diyos ay langitan nga ari, Diyos sa mama nakabalin namin. Ket sika kumi Jesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, kailangan iti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sikang magikat, kadagiti basbasol ti lubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sikang
basbasul ni lubong. Watem Kadaytoy arararaumi kesikasito tugaw di makanawan tiyabang kasyan na kami kasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan yan tangay siksika o Jesu Kristo di nasanwan siksika ti Apo siksika ti kangatuan iti timpuyong ti Espiritu Santo ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios iti kagatuan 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 Tiday tiya Domingo inyetnag ni Santo Papa Francisco ng aldaw panagraem ken panangikarkararag kadagiti amin nga apong elderly and grandparents. Karkararagan tayo nga dida iti na isang sangayan na wagas iti daytoy a misa. Kumararag tayo. Apoy pay mo kadta kaasim kada kami ket yad adom dagiti parabor mo. Iti kasta nastasged ti inanama pamati kenayatmi ket agtalinaed ka masiriridam iti panagtungpalmi kadagiti bilbilin mo. Kapuken Kristo nga anak mo ket Dios isu makipagbiag ken makipagari ken ka itimpuyog ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasiri. Adda amin iti aywan mo ket awan ti sabali a Dios sa pagparangam tapno sa lakmibam dagiti pangeddeng paulog mo. Ipigsam ti pagtaudan ti hustisya. Mabalin mo nga kaasyan ti siya sinuman gaputa sika ti Apo ti amin. Iparangarang mo ti bileg mo no adda dagiti tattao nga agdadwa. Asaan ananay ti panakabalin mo, ket dusaem ti siya sino man na makaammo iti bilig mo, yan di na met bigbigen. Uray no agnanayon ti panakabalin mo, manangaasi ka nga ukom. Mabalin na dusaem na kami iti urayan niya tiyempo, akayat mo ngem dakkel ti anus mo, iti panangituray mo kada kami. Babaen dagiti gapwanam, insurom kadagiti tattaom at itao na linteg ket masapul met anaasi. Inikam dagiti tattaom iti adua namnama, babaen ti panangipalubos mo kadakwada, nga agbabawi kadagiti basbasol da. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo di Diyos. Naimbag kinamakawan ka o Apo. Naimbag ken mamakawan ka o Apo. Naimbag kinamakawan ka o Apo.
Aglaplapusanan ti di agbalbaling wayat mo, kadagiti amin nga umawag ken ka. Ipangag mo, Apo, to'y kararag ko. Denggem to'y asog ko, adumawat iti tulong mo. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Umaituken ka, dagiti amin na nasyon na pinaraswam. Ket agrupbab danto iti sangwanam. Idaydayaw danto ti kinatanok mo, tasiksikalaing o Diyos sa naindaklan. Siksikalaing ti agaramid ka dagiti nakaskas daaw abanag. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. O Apo, sika ti Diyos sa manangaasi ken managayat. Saan ka analakang agpungtot? Naparabor ken napudno ka. Talyawen nak ket kaasyan nak. Papigsaen nak ket isalakan nak. Tagserbiak akas iti panagserbiken ka ni inak. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Kadi tay amu ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kada tayo iti Dios. Kadagiti asog tayo adi mayebkas. Makita ti Dios tinaguneg iti puso ti tao, ket amuna ti pampanunuten ti Espiritu. Agsipud ti dawdawatan ti Espiritu, dagiti tattao ti Dios, kas pagayatan ti Dios. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Dayawen tay ti Apo, tinadyusan nga ayat na, itay kenkwana, ti dayaw nga awan batinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Asa kumamet kan ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paikan ka, o Apo. Adda pangarig nga insarita ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagarayan ti langit iti maysa a tao a nagpurwak iti nasaya at abukel iti talon na. Iti maysa arabii idi matmaturog dagiti tattao. Napanti kabusor na ket nagmula iti ruot iti nagbabaitan dagiti trigo sa pimmanaw. Iti dimmakkel dagiti mula ket nangrugidan nga agdawa. Nagparangmet dagiti ruot. Napan dagiti adipen ti akin ko katitalon ket kinunada ken kuana. Apo nasaya at met abukel ti immulam iti talon mo. Ngem apay nga addamet ten dagiti ruot. Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo nga in kami paruten dagiti ruot sinaludsod da. Saan insongbat na? Amangan no mairaman a maparot dagiti trigo no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga agiddan adumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani,
Ibagakto kadagiti agani nga una enda aparuten dagiti ruot sa daripeten nga ipuor kalpasan na anyenda dagiti trigo ket idulinda iti kamalig ko. At dapay sa bali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada. Mayarig ti pagarian ti langit iti maysa a bukel a mustasa nga alaen ti maysa a tao ket imula na iti talon na. Isu ti kabasitan kadagiti amin a bukel ngem inton dumakkel isu ti katayagan kadagiti amin a mula. Agbalin akayo ket agumok dagiti tumatayab kadagiti sangsangana. At dapay sa bali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada. Mayarig ti pagarian ti langit iti libadora nga igamay ti maysa a babae iti 40 a litro nga arina. Gapo iti libadora bumsog ti entero a masa. Inaramat ni Jesus dagiti pangarig iti panangibaga na amin kadagitoy abambanag kadagiti tattao. Di nakasao ida no di agaramat iti pangarig. Inaramid na daytoy tapno matungpal ti insao ti propeta. Aramatek to dagiti pangarig no makisaoak kadakwada. Ibagakto kadakwada dagiti bambanag adipay maamuan. Dipay naamuan manipod ti pannakaparswa ti lubong. Pinanawan ni Jesus dagiti tattao ket simrek iti balay. Immasideg ken kuana dagiti adalan na ket kenunada. Ilawlawag mo man kada kami ti pangarig maipapan kadagiti ruot iti talon. Ti tao ang nagmula tinasaya at abukel iso ti anak ti tao insungbat ni Jesus. Ti talon iso ti lubong. Tinasaya at abukel isuda dagiti anak ti pagarian. Dagiti ruot isuda dagiti anak ti managdakdakes. Ti kabusor ang nagmula kadagiti ruot iso ti diablo. Ti panagani iso ti kanibusanan ti lubong. Ken dagiti agani isuda dagiti angheles. Kas ti pannakaurnong ken pannakapuor dagiti ruot. Kas tantumet ti mapasamak inton aggibos ti lubong. Ibaunto ti anak ti tao dagiti angheles abang urnong ken mangikkat iti pagarian na. Kadagiti amin apakaigapuan ti panagbasol dagiti tattao ken dagiti amin a managdakdakes. Isibadan to ida iti gumilgil ayab nga apoy sadyay agsangit ken agngaretnget danto. Iti kasta agranyag to dagiti tattao iti Dios akas init ti pagarian ni Amada. Dumngeg nga rod ti siasino man nga addaan pannakaawat. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nihan sa mga good ti morning yo. Alabalbalyan tayo. Bad morning. Ay, good morning la. Kablaawan tayo man amin nga grandparents ken amin nga nataengan ti Happy Grandparents Day. Happy Grandparents Day. Ni. Wan, aldaw dagiti nataengan lolo lola amin nga grandparents inyet nag ni Santo Papa. So nga aldaw yo tatta apo. No obserbaren tayo ni Apo Hesus amuna ti mapaspasamak iji ayan na nagsao babaan ti pangarig inaramat na dagiti nga pangarig sigon ti aramidan dagiti tattao iji ayan da. Idi na minsan nga idi naman nga Domingo anya ti pangarig na maiyarig iti maysa a tao nga agipurpurwak iti bukel. Adda nagdiso ti kasiitan, adda nagdiso ti kabatuan, adda nagdiso iti dalan. Kaya na nga saon ammo ni Apo Hesus ti paspasamak. Tatamot ti pangarig nga inaramat na adda nagipurwak ti bukel, ngem kabayatan ti pannaturog, addamot na pannagipan iti ruot. Kainlawlawag na ti kayat na nga saon daytoy ti lubong iso ti daga iso ti lubong nagipurwak ti Dios itinasaya at abukel. Ngem immay ti kalaban nagitinagmet iti diablo kunana nagitinagmet ti dakes ruot. Kasaludsudan tay nga rod tata sinno nga min ti ruot kada tayo. Oh, adda kay pay. Kano di tikit kitaan tayo sinno tinaparso nga dakes. Sinno ti mga akseptar nga pinarsuan ni Apo Dios nga dakes. Ingato na ima na ni sisyak.
Nabi nagloko kaya. Apay saklak kadadaksanan. Kanukit kitaan tayo, kalakas di ko mati pangarig na ngam kinaagpay suna kakabsat, haan mga individual ang daytay ruot wano dakes ti tao. Ngam itibiyag tayo, pinarswana tayo nga nasayaat, ngam adu dagitihan nga nasayaat nga mapaspasamag iti tunggal may sakat, isuda ti ruot ti biyag tayo. Naparswa tayo nga naimbag, ngam adu dagitay haan nga nasayaat nga mapaspasamag kada tayo. Apaya nga, kuna tayo, isungurod nga, di sa ludsod, dapay libro na ko na, why bad things happen to good people, kuna na di dyan, niya. Apaya nga mapasamak timadi, kadagiti nasayaat a tao. Kadatay amin kayat tayo, agbalin nga nasayaat. Da kayo nga daduma, numabalbalin, pagadalin nyo nga nasayaat ti anak yo, isakripisyo yo ti oray lang nga. Agsingsingpet ka, dinuminggo ka makimisa, ikarkarigatan ti agbiag nga nalintag iti pamilya, addan tulat tamot problema. Addan tulat tamot panubok ti biag. Sa ludsudan tayo no daduma, apaya nga siya nga agsingsingpet makimismisa akpay, nagdakkel ti problema kadagiti kaarubak nga makaamukin ni Apo Dios. Kaslatala, relax. Iso nga inaramat ni Apo Jesus dahito kakabsat, nga imbaga na, nga given nga dito'y lubong, wen nasayaat nga pinarsuana, ngam addalatahaan tayo ang amin nga ilaksid nga, Apo, ti magkararag tayo ngamin ka, Apo, awan ko mati agsaksakit, imposible Mabalin aya mga awan ti agsakit tayo lata Apo, awang ko mati problema, haan nga mabalin nga awan ti problema, tanayon, ti biyak tayo dayta. Apo, awang kumati hanga pa nagkikinnaawatan. Nasisirip tayo nga ron, kasla tayo Poncio Pilato. Kaya niya ti ibagbaga na dito kakabsat, iso dagitoy, ti ruot, ti biyag tayo, haam mga nadaduma ka, adamot asabali a tao. Adamot aday tay pakaparigatan tayo, katrabahuan, membro ti pamilya, nakaikamangan, naikamkamang, nadaduma, adamot a problema tayo. Ngam no kitaan tayo kakabsat, apaya nga masapul nga adda dagitoy, no daduma, napinpintas nga addaruot, itibiyag tayo. Taapaya, tapno tumibgar tayo, sumiglat tayo, pumigsa tayo, mapuspus di jay laing tayo, rumwar di jay laing tayo. Idi panagraraep, nakatalong kay ngatan. Kabagay, awan sa magtaltalon ito, ita rich kids kay amin, nya. Idi agsursuro kami nga agraep. Ti ibagada amang kininang mi nga daydi amang kininang nga raepan mi. Ginagbunubunan. Kaamuyo ti nagbunubunan nakulbet awam pay magkuliglig idi suyudam nabukal nakulbet nagrigat ti agimilat nagrigat ti agraep. Kano kumamon numapang kami ginapintas nga pagraepan haan idta kay nga agsursuro. Ay gayam, dayjay laeng gayam tirigat ng agraep ija into numapang kanto jay ayan ti kwan nalakanton, nadapaspas to ti agtugkelan. Kiso nga daduma, ti ammumi, kasla ko dos-dosaan na kam kadiga po tirigat. No, ijay ka nga sumiglat. Uray siyak mat Kung nakngaroden, di makilak ti taltalon. High school, dandani akpa nga agbasa ga po tirigatan. Nagsardengak after high school. Kaamuyo di trabaho mi idi. Anya da jay kala ko Apo, dahito latta ka di tibiyag mi, nagbasit nga kararag. Amuyo ti kararag nga adda dayamudom na. Amuyo ti dayamudom. Dahito nga, Apo, apekas, kala ko kararag nga adda complain na. Apo, apekas to lang at tibiyag min. Gasi mo ta, parparbangon pay laeng. Dakam ti parabo nagti bunubon, di mat? Amuyo ti mairaap nga bunubon, haan, hantay sa magkakaawatan. Kano, bitbitam. Wano saan, ikargam iti kuribot. Wano saan, da kami, adda tay dua ako ribot nga asiwan mi, tinagan na alula, amuyo ti alula. Haan, dua ako ribot, sa pagkargaan mi, adda asiw na, awag mi alula. Amuyo ti alula, asawa ni, may sakay mo. Alulo, may sakay mo. Kaday jay, dayjay ti tatanga panawan malagip launay, kas jay ti biag. Awan nam na mga agbasa siti kunak, apay Apo anya, apay dagiti daduma ka agbasa da, nagsaya at tibiyag da, apay nagbasit akararag, awan lang at namnaman na nga umangat dati nga klase tibiyag. Nakaawitak ti alula kas jay, apay ka na,
Kastoy latang nga daytoy nga biag, basit akararag. Apay nga masapol nga adda, rigat masapol nga adda, ijay tay gamin nga pumigsa. Ijay tay gamin nga sumikil. Ijay tay gamin nga lumaing. Ijay tayo nga agbalin anatibker. Ha nga mabalin nga ismot sailing ti biag nga kagsaksakin, awan problema, awan ti pakarikutan, awan ti bisin, awan ay no kaya mo dayay ako matay kan Natay laeng ti kasjay. Isu nga da tayo nayon na dayjay. Ngam di pangarig ni Apo Jesus, di maikadwa nga pangarig na basit ama bukal nagbalin adakkel. Awan ti mustasa tayo nya. Ti addakan niya tayo mansanita, ipiyuno mansanita. Asawa ni may sakay mo. Batit ni jay nga oreno kanang tibilit ilugit na laeng inton no agtubo nagdakkelan. Kaslakas jay ko na tibasit nga aramiden agbunga iti dakkel the same. Kadla ko ma, ko na tayo, we are created good. Na imula tayo anasayaat awan kada tayo ti imula ni Apo Dios nga dakes kanya tayo. Dakay nga imay nakimisa, dangar imula na kada kayo nga dakes. Ikarigatan tayo ti agbalin nga nasaya at ngam amuyo ti karit na ti challenge na ti agbalin a Kristiyano. Nun imula na ka nga nasaya at abukal no pagay kuma. Hamang nga trigo nga minti imula tayo mapantay ti pagay. Uray na palawlawang katiruot ti panagbiag mo ti karit na agtubo ka, agbunga ka akas nasaya at apagay. Haang ka nga umalis, haang kang maapektaran nga agbalin a ruot. Kasdya ti kina Kristiyano. Uray adda problema, uray na palawlawang katikunam nga nasasayaat, uray adda pakarikutam, tikarit na, agbunga kalata. Uwan narigat ati agbiag, kala kumada tayo. No kumano Ilocano daytoy, no ito'y kumalugar tayo daytoy, kunada dagitoy adalan na jagpurpurwak ti bukal ka, apo kayat mi nga ingkamparuten, kunana niya. No datay kumaiti ayan tayo, anya ti kuna tayo, apo kayat mo nga mapamikamusan. Amo iti agkamas, in English, kemes. Amo iti agkamas, di mat? Kakasjay ko makunanda ko madaytoy, apo kayat mo nga mapamikamusan, kunana ko ma. Taik katan dagi ruot, ngam kuna DJ, na kuna DJ, ayan bangarig ni Apo Jesus, no. Bayan nyo nga dumakkel da, tapno, dagita ito aggapas, ilasin dan to, jay ruot puuran da, DJ nasaya at DJ apit, isunto ti kabil da jay kamalig ko. Kunukit kitaan to DJ, iso nga, He allows evil nga kadwa tayo nga agbibiyag. Pinalubusan na nga dumakkel tayo, ngam ti karit na, pinalubusan na nga adda problema, adda dakes, adda paka-challenge ti biyag tayo, ngam ti karit na, uray no napalawlawang ka kadagitoy nga ruot, agbiag ken agbunga kalata. Dayjay ti awis na ti agbalin a Kristiyano. Kala ko matata, panagraraepen, dandani agdawa ti pagayen. Di mat no daduma ka, gaputa maapektaran di dawa, anya ti aramidan tayo, intay kamusan, dalusan, natural kanya tayo dayjay. Haan na nga ipalubos, dakay ko mga mannalon, nga padak, haan mo ipalubos nga, adokin dadadakil ayuruot, na mabalin kamusam. Wan addaruot, itibiyag tayo. Kuno day tayo gundaway kakabsat, nga marigrigatan tayo, ado ti ruot tibiyag tayo, anya ti aramidan tayo. Apo marigatan nak nga umalot ot marigatan nak nga agbiag, marigatan nak nga agbunga. Anya ti aramidan tayo, agsubli tayo aya nagmula. Anya ti bagatay ken kuana, apo kamusam. Apo kasapula konti kamus. Apo kasapulanan nga iwalin mo dagiti ruot iti biag ko. Or haan nga mabalin nga iwalin na amin. Anya ti aramidem garod. Anya ti kararag mo balbalyam ti kararag mo. Apo ikan naktitubker, tapno marimbawak dagitoy nga ruot iti biag. Apo ikan nakitipig sa abunwan nak. Anyo man amo ti abunon, in English, fertilizer. Abunwan nak tapno, anos, pigsa, tibker, tapno, umungara. Katatan, panagbubunga, di mat no makita yun DJ mula yun, dadduman ke, na agbusugan, tamasikugan, haan? Antay sama kakaawatan. Di mo di pagay yung kung makita yung kaagbusugan, haan?
Di ti karit na. At the goodness inside. At the nasaya at ditoy. Uray no adu ti ruot no, di bossog, di dawa nga, bumbumsugan, irwar mo. Kadatay amin, adda, nasaya at apuso ti tunggal bay sa kadatayo. Awamot at inaparswa nga ruot nga, dakes, siyak lang ata. Kaya kanyayo ta, nasansan to ak, Father. Uwan man, irwar mo. Irwar mo di dawam, tapno agbalin nga apitan. Uray no adu ti panubok, uray adu ti pakarikutan, uray datay adu ti riribukan ti lubong tayo, irwar mo di dawam. No marigatang ka, kung na manan agpatulong ka, either pakamusam, or ikan na ka ti abuno, tapno agtubo ka latta. May sapay ka maudyanan na, day talag tay kingkwana, day kararag tay kingkwana, uray di kababasitan akararag. No kitaan nyo, no agtalag tay kingkwana, agbunga iti ado. Kala di kararag ko nga nakaawit ti alula, nga asawa ni alolo. Apay kastoy lang ata dayto nga biyagan apo, awang ka diti pagkamangan na nagbasit akararag, nagbunga ti dakkel. Di bungam tatta, no agbungbunga ka nga nasaya atin, iburay mo. Palubusam ti dadduma nga agkutimda, mangala da dita bungam kahit nga saon, iburay mo. Di basit laeng nga aramid mo nga naimbag, hamo mapupuutan, agbunga iti ado. Di basit nga kaasi nga ipaay mo, hamo mapupuutan, agbunga iti ado. Iso nga no kastoy ti pakarikutan tayo. Awan ti sa baling aramidan tayo, agkamang tayo kengkuana. Dua nga banag dayta, ikatem ti ruot, wenno, pagbalinan nak nga natibkartap no maartapak dagitoy aruot. Di goodness nga adda to'y kanya tayo, di kinaimbag nga adda kanya tayo, tanaimula ka anasaya at abukal, agbunga ka. No adda bungam, iburay mo, iso dayay, agbunga iti. Ato, mano kayo nga nakimisa. Dayta nga karit kuma, nasaya at tay amin. Malaksid do, dahil lumlumang tay basit nga kinada, awam nga ta kumaa. Maysa kanya tayo, agaramid kay ti kinaimbag tata Domingo. Kasano ti pan nakaiwaraan, hanga nagdakkel nga inwaragawag tayo ti Ebanghelyo ti Apo. Amin nga mamityo, amin nga masarakan nyo, uray ka dita simple laeng nga isem nyo, uray bangkingon ata isem mo, no dautang na kanyang madi mo pa'y nasinger, bangking di isem mo na. May sala nga act of goodness, bunga daytan. Hamo nga ammo, nagdakkelan ti bunga na. Ang dakay amin nga nakimisa, challenge na. Agbaling nga nasaya at nga bukal, agbunga abukal, naimburay mo dayta, apay datay amin nga nagaramit ti nasaya at ha, nga nagdakkel ti nangiwaragawag ti Ebanghelyo. Nalakakabsat, ulitin tayo, naimula ka nasaya at dalat taruot ti biyag, akseptaren tayo dayta, agpatulong ka kingkwana, no adda bunga nga rumrumwar nga napintas dita pusom, iruar mo, iburay mo, itulong mo, palubusam ti lubong nga mangnanam dayta nasaya at nga bunga tinasaya at nga bukal kasi kadayta. Hamo panunutin ti sabali, si kadayta. Ipalubos mo ti lubong nga sagrapon da dayta bunga, dayta nasaya at nga bukal, sika. Umuna di pamilya, di kaaruba, ijay pagtrabakuan, sa dino man apapanan. Dahil kung maagaw-awid kayo, no agawid kayo kung mamadamdamang kumakitkita, wow, nagbunga. Han, mga agbunga-bunga tamatayo, nagsirip ko na damutan ano kuhan. Nagbunga, agawid kayo, mariri nada, tao nasaya at nga tao datoy, nasaya at abukal datoy. Dahil ti karit ti kina Kristiyano. Ala kakabsat, kamaudyanan na, isuna ti nagmula, isuna ti agkames, no marigatang ka, agsubli ka. Dahil na unag a relasyon kini Apo Jesus, agtalag king kuana, isuna nga ti akin aramid, isuna nga ti akin mula king ka. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos a nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos, a nagtao ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan a naparswa,
Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulo nga naggapo sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Turay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw di ti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, kat nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ti Diyos nga apo tayo imburay na, kada tayo ti pagarian na, babaen ti papatay ti anak na, agdawat tayo ngorod ken kuana ti iturong na tayo iti bagi, ken panunot tayo. Paraburan na tayo, ti grasya na, tapno maparot dagiti dakes aruot, iti puso tayo, ket ado ti agtubo a nasayaat, abunga, iti tunggal panggep ko na tayo, apo laglagi pem dagiti tattaom. Ikamang miken ka ni Santo Papa Francis, ikamang miken ka ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispumi, ken dagiti amin na papadi. Mataripato kumati bukel ti bokasyon, nga imulam kadakwada, babaen dagiti ganwat da, mangiturong ti arban mo, ti pagarian nga enkarin. Dawaten mi ken ka, Apo. Ikamang miken ka dagiti mangiturturong ti gobyerno mi. Nang runa dagiti agpanpanday linteg. Iburay mo kadakwada ti sirib, tapno sumakduday ti ubog ti panarabay mo, ket may ayuda ka ti panunot ken aramid. Dawaten mi ken ka, Apo. Ikamang miken ka ti pagilian mi, kanayon kuma pagbalinen na kami asaksi ti bukel ti Kristyanismo nga imulam, iti dagami ti dayri a paset ti lubong. Babaen tinapingit a panangitandudumi ti kinalinteg, ayat ken kapya. Dawaten mi ken ka, Apo. Ikamang miken ka tina Kristyanwa na gimong mi, ti parokya mi, pagbalinen na kami na pudno, iti panrusurom, tap nagbiag kami akas gimong asipupunno ti ayat ken kapya. Dawaten mi ken ka, Apo. Ikamang miken ka dagiti minatay mi, kas ti panang pagungar mo ken ni Apo Jesus kadagiti natay, ket innalam iti saklang mo, alaem kadiidan tagnanayon aragsak. Dawaten mi ken ka, Apo. Agulimek tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo, apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Kararagan tayo dagiti amin nga grandparents, lolo, lola, dagiti nataengan. Iraman tayo met nga kararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo laglagi pem dagiti tattao. Dios nga apo mi, baunem ti bukel nga agtubo, uray no saan ang mapuutan ti agtaltalon. Patgam kadi dagiti, patgam kadi ang mawayawayaan ti kinadakes, dagiti agtalikken ka, ken agkamatalik ka dagiti sagot mo. Agtuloy kumasumantak, ti biag nga insagot mo kada kami. Ket iyaon na kami iti patay,
ket maiburay kada kami ti pammati namnama ken ayat. Dawaten mi dagitoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migen ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, na urnos da nakapinbintas da. Tinapay kenarak, di umay miitayawat, nagkapu di trigo kenubas, apungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migen ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Tinapay kenarak, wenawatem bendisyonam, o Apo mi pagbalinem mida, anasantuan abagigen daram. Amin nga daing ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migen ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Mararag kayo kakabsat, tapno tayo, kaya dagiti daton tayo, makayayo ti Diyos sama, man nakabalin amin. Kaya po awaten na kumarag ito daton kadag ito imam, kahit may paaya pa kay daydayawan, kahit pagkagloryaan tinagan na. Kayan kasama tapagimbagan tayo, kan kinadupan tinasantuan na iglesia. Apo, idumdumam ngay pateg ti sakripisyo ti misa, ngem ti anyaman na sa bali a sakripisyo. Awatem ka dagiti daton mi, ket pasanto mi da, tapno ti daton ti tunggal maysa, apagdaydayaw na ken ka, agserbiya pa kay salakanan mi a pada-pada. Kabuken Kristo nga Apo mi. Amen.
ti apo at dakuma kada kayo. Asa ko mamet. Itag-ayo dagita puspusoyo. Nadadanas italag ay tiyak. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Puno na may kari ket rumbeng anong mi ket pakaisalakanan mi. Kada kami ti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ma. Manakabaling kinagnanay na Dios. Tabigbigan mi apakay tanukan ta gloria masika Dios sa dimatay. Saranayam ti tao anay kariya matay. Tayo dinaripkanan ti langit ti managbasol at tao. Himpaay mo ta panangisalakan mo, babayan ti na santo na kinatao ni Apo mi Yesu Kristo. Ket kabukan Kristo agdaydayaw itadayag mo, ti ehersito dagiti angheles. Isoda nga agraragsak ngagdanayon ita saklang mo, ket dawaten mi ti ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay at timek mi, ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagat apno dagiti pagay daydayawam. Hosanna, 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 iti kangatuan. Hosanna, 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 iti kangatuan. Padaydayaw ti umay, ininagan ti Apo. Hosanna, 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 iti kangatuan. Hosanna, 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 iti kangatuan. puno na yapo abika kinasanto ket si katigubayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipay mo ta espiritum amang pasanto kadagiti adaton tapno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami abagi kendara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi isak bayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sanay ted kadagiti disipulos na ket kinunana. Lain niyo ket mangan kay amin iti daytoy. Ta daytoy ti bagi kiso amay yawat to amay paay kada kayo. Kasta met akalpasan daydi panang rabiida. Nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sanainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain niyo ket uminom kay amin iti daytoy. Ta daytoy ti kalis ti darak. Tara ti baro ken agnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy a pagilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay makan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang
yaay mo. Iti nga rod panangilagip mi, iti papatay, ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpay mo may kari kami, nga daliti saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano, di bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysain na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inana mati panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Itimpuyog ti Espiritu Santo, iruknimi ken kama nakabalin nga ma, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. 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 Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, kinadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti umawag ti Ama. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Dumteng kumati pagarian, matungpal kumati nakem mo. Ito'y nagakas sa dilangit. Idem kadaka iti aldaw ito'y tiganen mi, di patinayon nga aldaw bakawanem. Dagiti paspasul mi, kasmet umay iti pamakawan mi, kadagiti met nakabaso, kada kami. Tinakamen baybayan nga umandungo iti
Wawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi item kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi ken babenti panulong ta kaasim kada kami kan kanain kumalaing iti basol mailisi kami kadi amin nariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti ginagasat anam namaen mi ken ti ay ni Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, di pandakabalin kendayaw, iniyak nanayon natin, tuwag sarday. Wapo Meso Kristo, kinunam ka iti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ang kapukanyak, ti ted ko kada kayo. Saan ka na iti basbasol mi ti mingmingam, kundi ket ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo kada siya si ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kapya kinagari ti agnanayon nga awan ingana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanain kuma nga da kada kayo. Sa kumamet kan ka. Ipayo ti kapya, ti maysa ken maysa kada kayo. Cordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasulti sangalubukan, mga asika, katakami. Cordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasulti sangalubungan, mga asika, katakami. Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasulti sangalubungan, item kadagam ti kapya, item kat ti kapya. Adtoy ti kordero ti Dios, adtoy ti mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti nayaban iti padayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, yung ti may salanga sa mapaimbagton, to'y kararwak. Pagigendara ni Kristo asalagan, hinggam mawaten, asang kagimungan, sabay taidi dayduya panangan, inggam magunod, kapiasang alubungan, ni
ken talingen ngen bagiken dara ni Kristo asalakan hinggang mawatin asang kagimungan sabay kuman taini daynuya pandangan hinggang magunod kabiasang alubungan nadaig nga saklang mo hinggang umasiding naidem asilaw ni biyang hinggang isegen tuy si bubukel labyan ken kaitalet rigat ken lulwang hinggang paep-ep bagiken dara salakan hinggang mawatin asang kagimungan sabay kuman taini daynuya pandangan hinggang magunod kapiat sang alubungan. Kumararag tayo. Apo, kasya na kam kadigat at taom, tapno na kami a pinakiranod mo, kadagiti na ilangitan na misteryo. Bayan mi ti anyaman na kinadakes, kay tirubwat mi tinasantuan na panagbiag. Gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Maidawat dagiti amin lolo lola ken dagiti nataengan ta agpasango da ta maikararag Napagnada. ti dati kararag paay katakwata kabayatan na ti himong agparintom agpasango amin lolo kada lola Kagudwana. My God, most of them. itanan ni nang pansingan itanan ti himong agparintoman Kararag at paay kagiti apong babaket ilalakay. Apo Jesus, naipasngay ka babayan ken Birhen Maria, ti anak ta San Joaquin ken Santa Ana. Matmata masiayat dagiti amin nga apong tentero sa nga lubungan. Salwada mida, isuda gugwayan ti panakakabaklang ti pamilya, ti iglesia ken sa nga lubungan. Salwada mida, kabayatan ti panaglakay ket panagbaket da, sapay kumatag tutuloy da ngagpaay iti pamilyada, kas na tibger nga adigi ti banghelyo ti pamati.
Sa laknip tinapateg ang pampanunod, si bibiyag agameng tipudpudno ang kanawidan ti pamati. Aramidamidaman ng suro ti kinasirib, ken kinatured, tapno yallawat da iti masakbayan ng kapututan dagiti bunga ti manakman anay takwan, ken espirituan na kapadasan. Apo Jesus, tulungam dagiti pamilya ken dagiti kagimungan, tapno ipatekda ti kaadda ken anungen dagiti apo, babaket ken lalakay. Sapay kumata sa anda mabaybayan, ken mailidlid deng, ngem kitdi kan kanayon dangag sagrap, iti panakaraem ken panakaayat. Tulungan idang agbyag as itatalinaan, ket kan kanayon kuma mariknada ti panakapasangbay ti amin itong tawen ti panagbyagda. O Berhen Santa Maria, ina ti amin na si bibiyag, taginayunem kadi ti panangaywan mo kadakwada, kadkadwayam ida iti panagdalyasat da iti daytoy abiyag. Ket babayan ti panangibabayat mo, ipaay mo kadi nga amin na pamilya, ket may kaisadan tu iti nalangitan na pagtaingan. Pangururayan iti intero sang katawan, para iti naindaklan nga arakop iti agnanayon na biyag. Amen. Sano hakim kin Santa Ana, kakaasig ako. Make sure what's in the pray for us. Bendisyonan dagitoy nga nataengan lolo kada lola, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Agtugaw tayo pay apagbit apo, itinagan ti Sibubukal a parokya, pagyamana ni Apo Jones, ni Apo Willie Jones Dokusin, nga imay, nga para rungbo dahil misa tayo, iso ti celebrant tayo ni Apo Willie Jones Apo at dijay seminaryo Ibigan, iso ti mangtartaraken kadagiti bukal ti bokasyon ti agpadi, iso agisursuro, iso dati formator ijay bigan. Kagapot ang nakabakasyon dak sugli pala seminarista nasaya at may nang misa. Kapag yamanan tayo dito serbisyo da niya po Diyos ado masakit ti ulo na niya. Iso na ngamin ti agiggan ti kwartada. Kanadad maawan sakit ulo na ta awan mo kwartada. Tultulungan tayo, kadakay nga nanaayat, mang suporta ti padi, at dadagiti mang tad regular para seminarista. Nga mo seminaryo, adumot ti kasapulan da. Awan mo pagbasaan ti seminarista, no awan ti seminaryo niya. So nga dakay nga nawaywaya basit, nasaya ti panagpuspuso na, ala itid yun lang tatay tulong nyo. Nohan nyo maipandibigan, mabalin nyo maipandibigan, ora iyag yun iti opisina, ora ipadalayo, tay itid tayo ta adumot ti kasapulan da niya. Han nga imbaga nga umay ag-announce, ngam siyak ti mangibaga nga adumot ti kasapulan da, no, da kay nga nawaywaya, da kayo nagbungan ti bukal, ti puso ti ayat na, ala nakawaya ti opisina, nakawaya ti seminaryo nga mangtulong, umawat ti tulong ta ado ti kasapulan da. Kini kararagan tayo, lisuda, kararagan tayo dagiti seminarista niya. Dapat seminarista tayo dito, may sa tawon na laan, nagkapupay di sablan, may nakimisa. Kararagan tayo ida, kano awan ti agpadi, sinunto nga ron ti mangmisa. Nagdapuyo, nagtarigagay, haan nyo laplapdan, uray gwapo niya. Di masakit yung aming kasayang, kunayo, apayada kami reject. So nga nagpadi kami, ta-reject kami, ay kararagan tayo, bumasit, bagbaga ni brother tatay, manudalaangan, pitpituda, nga portier, gagason nga dita, umado tayo, lalakay mo ti papadin, nagadupay din na ungkulan, nagadupay din na tayan, at kurang, iso nga suportaran tayo ida, suportaran tayo, tagita pamilya yun, no, at maya, tagtarigagay,
iti Diyo, kiti kararagan tayo. Thank you, Apo Jones, ti iyo may mo panagmisa. Tumakder tayo para ti pamindisyon. Nagyaman akmet kakabsat kini Apo Rufo, ti panang palubos ng gmisaak. Mayala ko makikonselebrada, ta hangkorin ang tanga talagang misa, numampay kasta. Gyaman na kiniapo ti panang ted na rating gundaway. Salud, kaya nakasaludsudin kanyak tatay, apa yung may munsamo sirsirpatan, dahito'y parokya ti Sevilla, kunana. Haan pa yapo, kunamet, haan kunak. Ako nga may sirsirpatan na po, numan pa'y dakkel nga parabor ti agserbi iti dayti a parokya ken sumaruno kini Apo Rupo ngem haan apo ha numay agyaman manen kini Apo Rupo agyaman met kada kayo ti adu nga tulong yo ti seminaryo ken nang nangruna ti panangikarkararagyo iti adu ti bokasyon ti kinapadi ken ti panagsingpetmet dagiti papadi. Ti Apo at akuma kada kayo. Asa kumamay. Agtamed kayong umawat ti bendisyon ti Apo. Kasyam kadapo dagiti tattaom, tapno iti panakailisi ti amin na pagdaksan, agserbida ken ka iti amin na puso da. Ken kan kanayon ngagbiagda si tatalged, iti sidong tapan nalaknib mo. Kapuken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti pamendisyon ti man na kabalya Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, umaba ken nagbati ko mga agnanayon kada kayo. Amen. Intayon ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ken nagragsak tayo ti amin na parabur na biag na ken inden na daraken amin na sapay kumata intay amin agay sa tisidong na amangimunan ng